Sí, Adela. Ya. Esto como 3000 o qué? Obstáculos, 3000 obstáculos.